Ichagi konji nushibina Ahingi kojing haroshina Ay shawal kani ina haru no na haraga Atude arrivane Atude nangi mo se Tumin na nushina zabaga layramdo manjala ene aidi lay baduna ne aina atopa yengdrije kaino khangde me Adona hana hairadi pharoidro kamaina haidroino khangdriba aduna haidriba Kaino aingonda adu haibabu adam luna khali kaigino ha Kanano kataidino Jahigi yengnawradi Aiki cha chera shengdri Adu yorobako Pamo Se payo Nangna duk thasa bitraga hinglubagi kari kana gani Se payo Hello Se hello Nangna atrasu itonda thilaga si jagani Tado sen he Tado se Chige sune ninjal siujo Soide sisilagane ai baba bibiradu Hojik tim biwa bra natriga nungwala hayin lokum thongna chakli ga bra nangna khangba ngamdabasima yam phare Nangmo ibongmokni khalage khalobase Nangina toksi uraga maithi haladoira Ai wakal sontaba yade Laose jamu kisise Nangna khalibasingdo ai khanglara Aina madu khanglubada oirakadaba amangbasingdugi ai khandaba ngamte chango kaisu khalunada ai imaga thaba ma chachena hayone ima hayramani Ichagi kringla mai khongase yen laga Ichagi nushira minok aste ubada Si kaisu mot pasunate khoi ma yam phajaning toini Inge dangnaro fajahaning isibo Tamo sakena di fajahaning dabro phajaning bai wawdi yam phajaning da Tamo sahen akchangam de tuda lake tawramani Chathokpa sungchangdana lakpa ngamawdre Pharaba Bongadorbi ningolna yumdai mapan tholaga lekai da sanadabni laktri do yam pharabani Is lekai gaina Aibu lekai gi na chaldona ga khalira Aina di tamo sakhen bu he pokmina badawna khanjaraga Dui wana teda Hoi pharene ado awon pot lawala ahorabane thangba yawdrasu ngakthang ingsinbiradi ai chalamagi video do phajalu ko ai chalamagi Ai prap hogolagi prap chatlase Ai yam chaninge khara thuna chatlase Sumaina ka hirak tawman bra matang charingai thingawleng ok thok thok helam yabdo asidi maning mamang nagiet pakanda khanjalaktana kaimtanga mawdra Kaibuno sum hiram khuding maktobo Thabak pangthokpabu thingawlengaw pangthoga mathong jagadra Mamutane khantaraga pangthokpa aduna phadoini kaino Khanthaba na sum khanthara lebadudi kanade